Adran Gymraeg. Eirywyn Jones ydy enw fi, a fi ydy pennaeth yr Adran Gymraeg. Dowch efo fi rwan i chi gael cyfarfod aelodau eraill yn adran ni. Helo, mi Sgwenna Ifan ydw i ac dyma fy stafell ddysgu i. Helo, Catrin Rwans ydw i. Helo, Anna Roberts ydw i. Helo, Ann Vaughan ydw i. Helo, edrych ymlaen i'ch gweld chi gyd yma mis Medi. Hwyl!